Así fue como recreé Human After All de Daft Punk. Comenzamos con un ritmo bastante simple, un kick constante a 2 pulsos y un snare a contratiempo. Este mismo patrón se estará repitiendo a lo largo de toda la canción, pero lo que realmente le da cuerpo es el bajo. Este lo armé con un wavetable, recortando sus frecuencias altas, para que de esta manera sea más profundo. Algo que noté al analizar a Daft Punk es la forma en que construyen ciertas atmósferas, por lo que para acercarme un poco más a su sonido lo que hice fue duplicar estas mismas notas de bajo y pasarlas por un sintetizador con un timbre más vocal para darle esta esencia de robot que los caracteriza. En este álbum su sonido es más agresivo y crudo. El sintetizador principal tiene una ligera distorsión, pero en mi caso fue más sencillo recrearlo con... Y claro, el sello de estos robots, su voz, para lo cual me ayudé de un vocoder junto con un wavetable para poder emular la voz de un robot. Si te gustó este análisis, no olvides de seguirme ya que estaré trayendo más videos sobre este álbum. Y si quieres ver cómo quedó la versión completa, te invito a ver el video que subí hace unos días.